thusim khat ana sei kit tau hitin. Tuni lha a thusim kahin sei ding hi ahile, ka phailei koma sila a cheng ho. Hiche thusim hi thusim tahbeh ahin, loi ho koma kahin lahson thusim tah chu ahin. Tuin atuten chule thusim kei koma ahin sei ten, asei bang uva amaho thilto bang banga kahung kisei a thusim kahin sei ding jeh chun, nangho jouse jong angaidan ana thim cheh ding uvin amasan temna kahin nei e. Tuin thusim ana pan tau hite. Lou lentah, kanu le kapa, apate, apute hin sanggam get lang hi ana nei u ahin, kaneo a pat uva kanaote toh, kanu kapa toh kana bol jing u ahitan. Kei hi kum 15 ho kapha a, hiche lou hi kaputen eina peh u, kana nei u, hiche phat laitah hi kana nei u ahitan. Hiche kalou u chu kum lhun phat le anchang gasu tamtah tah hi kana mu jiu ahin, kanu kapa ho lou a hi chang the chai chai le hin, kapa hilou le kanu toh hin amani hi agih in ana chedoh jiuvin. Kapupa athi masanga kapan, kapu in ana thilto u, ama koma ana seipeh chu tuin ana sei masa u hite. Chang the chai pan chet chu ahitan. Vucha ho, jucha ho, chang akithe chu aneh mang diu kicha jeh a chun, kapa chun lou gih dingin jan khat hi agih din ana che tai. Hiche ache ni chu lou the chai chet chu ahin, akithe jou chet ahi toh lhon a chun, chang akithe jou chet ahi toh lhon a chun, lou kimvel a chu kache kol in vacha ho chu kapu chun ana nodoh jin. Hitia lou anga jing lai a hin, nilhah lang nisa ahung lhum tan, mihem le kongbul kim a laitah adonvel a hin, kapu jong chun lou achaina hin vel khat gavel ding tin, buh a pat in hung kipan doh in, hiti chun ahin ve ven ahile, ichan ham khat ahin dalhah jou ahin, ama jong hitia avet jing lai a chun, si umna keiho lou atolang a hi si lah a khat hi um ahin, hiche ho lang chu aga vejep in ahile, hiche langa kona chun mihem le kongbul kim a laitah ahi toh chun mi vom dehduh khat hi hiche a pat a chu ama kom lang hin jon chu aga mu jep in, hiche amu masanga chun ama hi alungthim hi hen lang, ipi hon tijatna khat hi ahin nei masa in, chule timul ho hi ahung kithou lah lah in, hiti chun ana sei in, ama jong hiti ho chu avet le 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 sila a langa kona chu thil khat um hite ding ti chu ama jong aginmo jeh a chu sila si umna lang chu aven ahile, aginmo banga chun chilanga kona chu mi khat thim dehduh, ama jong kimu thei lou, pum changa thim chu ama kom langa ahin jot chu ahin mu in, aman jong hitia athilmu chu aga ve jin hile, aphe dop dop in amang jin. Chule buh langa che ding chu agel jong agel lou, athilmu joh chu hitia chu mobet a hi avet jing ahitan. Hitia avet jing lai chun thil amu pen chu, mi amu pen chu ama kom lang ahung nai donvel a hin, ama hi alung hi imacha jong um thei lou, imacha jong gel thei lou a chun mobet in, hiti chun tha ngoi deh a chun adinna chun ana lhu in, lou lai a chun ana lhu in, hiche ama chun ana sei dan a chun, kalhuh lhuh chan bou chu kageldoh thei in, ahinla kahung khah langa hin buh sunga kana um chu kei jong kadat matah khat ahi e, tin ana sei in. Aumdan chu kapu chun hiche amu, amasanga amu ahung pa chu, mipa chu ama kom lah a phah hi, ama hung kho helou a hi, lou lai adin puma chu mo lhuh a, lou lai a hi ana lhu jing ahi in. Ahin ahung khah khah ahin, buh sunga chun ana kijam in, avon jong chu anen in. Chuin ama jong thil gel tam talou ve, ahung khah khah, ita chulai a lou lai a kalhuh ham kati le, ita buh sunga kana um ham, tin kigel mo hel in, akisutheng in avon ho akhel in, an ne nailou hi jeh a chu aman jong kho thim mang kei ahitan, asei dan bang pung 8 lang ana hi chu ana hitan. An ne nailou toh gilkel ahi jeh a chun ama jong thu dang ima asi lunggel si louvin, hiti chun an kihon in, ana neh jou jou in, anomsel a kichol in ahin, hiche atu jou a chun thil dang ima himhim chu ana tuh tapon. Chule hiti hin asei peipei in, adang ho kana thilto ho chu ahile, kajinu toh kalou gi pet a jan le buh kimvel a kengnung husa gin ho hi kah le kahin ja ji lhon in, Ahin chea kathilto hi, adang ho kathilto sanga kalungdon le lamdang kasah tah a thilto khat chu ahin, sila a chengte akimvel kasuhthengpeh ji jeh a chu, amaho chun lou kangapeh nauve, kavetpeh lhing nauve tia hi ahin hetsah got u ham chu la kahepon, hiche kathilto hi kei dinga katijat pen chule lamdang kasah khat kathilto chu ahi e. Hiche hi kapa thilto chu ahin, tua hi kapa athi jou langa keiin ji jong kanei ahitan, keiin lou ho kahin mopoh jou a kathilto kahin sei peipei ding ahi e. Insunga hi kei hi mi lenpen, alenpen kahi toh lhon a chun, ji le cha kanei tan, kanaote hi ji nei nailou jong tamtah aum uvin. Hiche kum hi 1990 laitah ahin, chang kathe chaichai nijan banga chun kapan ana thilto nijan banga chun, kanao toh keini jong hi lou ho, ganhinga kona anchang ho chu, kithe ho chu akehdoh masanga asuse thei vacha ganhing ho vendohna tei dinga chun, keini jong chu lou gih dingin kana kigo lhon in, kanaopa toh hin keini jong hi kana che lhon tai. Hiche ni chu nomsel in lou kahin ngah lhon in, anilhah langa an kaneh lhon jou jou a hi, keini jong pung 8 val chet don hoa hin kana kimut peipei lhon tan. Ahin, hiche nia kanaopa chu chom tei ding hi katahsan in, ajeh chu ama chu amut lhah lhah a hi, khu le khang helou a um peipei tai. Kei jong hiti chun kei mu lhon tan, jan khang laitah a hin kalou buh u chu, lou bang chu gu a kakisem u ahi, lou bang lah chu sungin ahung kisep puh lah lah jengin, kei jong idaicha vei um hiding ham tin, hiche kalou buh u hung kisep puh lah lah chomkhat kangai jou a hin, lunghang tah in torch kachoi in, pam lang chun kapot in, koi jongse nahiu ham tin kakisen in, buh kimvel lah a ho hoidou in torch light in kakhol le leng kagaven ahinlah, hiche kagavet lai chu sagin hung chat thip chat jengin koima jong kamu chom kit pon. Hitia koima kamu lou phat a chu, kei jong hamtam lou buh chu kalut kit in ahile, buh kalut jou a lupna kakijam lhah lhah le, angei banga chun buh hi ahung kisep puh lah lah kit jeng tan. Kei jong hitia hi thil jat dang jat chom chom ho hi kalunga hin ahung pengdoh in, ahinlah hichea hung peng pen chu kahin geldoh khat chu, lou toh a si a cheng ho eihin daicha vei ahi ding chu ken jong kahin geldoh tan. Mihem toh thilha akite theilou ahi jeh a chun, kei jong chu ipi, amaho ma ding ipi kasei khel kha hon eidoh tunia chu tin kakigel mo hel jengin, hitia kakigel jing lai a jong chun, amaho chun athilbol chu anga dih pouvin. Hitia lhimsah lou a imut san ding katin, kakijam in ahile pungkal 2 langpi kalou bang u ase chu anga chom dih pouvin. Chuphat a hi kei jong hi kapot kit in, kakisen kit in, ipi suhkhel kanei lhon a hitia hi nei engbol u ham tin kakisen in ahile, donbutna jong kamu himhim kit pon. Hitia pam langa torch light kakhol le le, lou lai ho kakhol le le jing lai a chun, torch kakhol louna lang langa kona chun, kalou lah a kona chun, kengnung husa gin hi kinoh tah a kei lang jona hung lhai chu, agin husa gin chu kahin ja jin. Ahile kei jong hiche husa gin kajahna lang lang chu kaga kho kit in, koima mu ding chu aum kit pon. Ahile khat lang kakho kit le khat langa chun ahung lhai kit in, kei lang jon in kinoh tah in, kengnung husa gin chu kahin ja kit in. Chuphat a ken jong thu hi adih kai ta hih e. Kei jong chu hitia chu pam langa kaum um vanga chun, katimul ho kithou kakithin leu jeng ahitai. Hitia pam langa kaga che jongle eidaicha vei u, buh sung kalut jongle eidaicha vei phat uva chun, kei jong hamtam lou a chun buh sung kalut in, kanaopa chu katho le kithou mong mong pon, ama imut up dan chu alhim mong mong u ahi e, hiche nilhah chu. Chuin hiti chun buh sung kalut kit in ahile, buh bang ho lah chu ahin sep puh lah lah kit uvin. Ken jong hamtam talouvin, hichu ahin sep puh lah lah gin u chu kangai ngai in, jingkah khovah lang ding kona hin kanaopa jong ahung khang tan, hiche don vel a hi amahon jong angah u ahitai. Amahon ase gin, bang ase gin angah jou jou uva hi kanaopa chu ahung khang pei in, kanaopa hung khah jou jou a hi kei jong chu kakijam pei pei tai, kho helou in kakijam pei pei tai. Ajing langa hi chomkhat jou a hin inlang kache lhon a hin kanu koma hin kathilto chu kaseipeh in ahile, kanu in hiti hin ahin seiyin, napa toh keini lou kagi lhon ji laiya lou toh langa site chu akimvel ho kagasuhthengpeh ji lhonin, chujeh a chu keinin thilto gimnei tahtah hi keini chunga kana to lhon lou ahi e, tin ahin seiyin. Kei jong kakigelin, kapa thi jouva kipat a hi kum 2 alhin nai tan hichea kathilto hi. Akimvel kalou toh lang uva si lah a chu suhtheng ding kalungin aumpon, gel jong kana gel phah lou ahitai. Hichea chu lou toh langa si a cheng ho chu lunghang behseh uva hitia chu eihung gimbol, eihung engbol chu itei ding chu katahsan e. Thusim akichai. Loite ho, hiche thusim a hi nanghon ipi jeh a hitia hi ato lhon hintem, nanghon nalunggel comment section a nahin sei diuvin temna kahin neiyin, aban kit phat le thusim thah toh nakimuto kit tau hite.